Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada di kediaman seseorang pelaku seni yang mungkin merupakan salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, agar tidak berlama-lama lagi, hari ini Kucita bakal ngobrol bareng Bli Tut Batu. Nggih. Om Swastiastu. Swastiastu, nggih. Wah, punapi gatra niki, Bli? Ya, astungkara, becik-becik. Iya, kalau sudah dengar namanya Bli Tut Batu, pasti sudah tahu ya para penggemarnya. Niki adalah pregina barong. Nggih. Patutnya, Bli, ya? Ya. Wi, sebelum kita nanti ngobrol lebih lanjut, boleh dong, biar tiang uning juga, semeton sareng sami juga uning. Mohon perkenalkan diri dumun, nama asli, nama panggilan, kelahiran, taler asal. Durus. Oh, nggih. Nggih. Swastiastu, semeton sami. Nama lengkap tiang Ketut Suwardana. Kalau dipanggil, sering-sering dipanggil Ketut Batu nika. Ketut Batu. Blackstone-nya masih nika. Blackstone, nggih, ya ampun, kayak nama hotel. Ketut Stone-nya masih, nggih. Kadang-kadang riki kalau wénten anak-anak mau latihan, dija nika rumahné Ketut Suwardana. Nyén to Ketut Suwardana, nah, énten pun. Yang tahu ya. Gus ka nguda, kéné. Tiang ka latihan nika, latihan barong. Oh, Tut Batu adané, énten. Riki, riki, énten ampun disuruh alamat tiang ka. Wi, alamatnya, Ri. Karena disebut batu pasti karena putihnya ya. Ntar kita tanya. Wi, asal Wi dari mana niki? Oh, asal tiang dari Sanur Kauh Intaran. Intaran. Ya, lahir 10 April 1988. Berarti mangkin 32? Nah, 34. 34. Oh iya, 2000 berapa aja sekarang? 2022. Oh iya, benar, 2022. Benar, benar. 34. 34, 34 tahun. Wi, biar nggak gini, apa namanya, nggak lupa nanti tiang. Kenapa kok bisa Tut Batu? Kan joh aja niki namanya dari Ketut Sudarsana. Ketut Suwardana. Suwardana. Ya. Isi embel-embel nggak di belakangnya? Nah. Oh, nggak isi. Kok bisa jadi Tut Batu? Dumun tiang memang anak keempat paling selem, nggih. Mbok tiang tiga. Nika putih-putih, nggih. Tiang nggih hitam. Oh, berarti Wi cowok satu-satunya nih? Ya, punya adik lagi satu, Wayan Balik. Wayan Balik. Oh. Nah, ya. Hitam juga. Cowok? Ya, cowok. Oh, hitam juga. Iya. Nika ampun, Tut, Tut, gitu. Karena dumun meneng rika di Mertasari, sering main pak bola, sareng kan. Tuh, cek timpalé. Tut Batu, Tut Batu, nah jerit neng énten. Itu umur berapa? Dari umur berapa? Ya ampun, dari kecil dah di sana. Oh, berarti dari kecil panggilan Tut Batu nika? Iya. Oh, iya, iya, iya. Berarti karena warna kulit niki. Nggih. Oh. Dumun kan tiang, oh, kénten gemuk. Gemuk. Men mangkin. Dan mangkin kan nya langsing lah. Dan banyak banget ya. Aduh. Oh, dumun, ya, dumun cara batu nika, cara batu bulet nika. Oh, ya, masa kecil. Pas selem. Nika, ah, Tut Batu jerit-jerit kénten timpal, ya, dumun. Langsung lah terus Tut Batu. Terus, Wi, kan udah mulai ikut lomba atau gimana? Kalau mulai ikut lomba nika, tiang, maksudnya didorong sama guru tiang nika, Cok Raka. Cok Raka Barong. Ya, tiang kan selama 3 tahun di sana latihan, sering ngajak ngayah juga sama Cok Raka. Oh, ya, berarti Wi sering bareng gitu sama narinya bareng Cok Raka? Atunya. Diajak nika. Wi jadi apanya? Ekor, ndak berani tiang jadi. Kan ngekor. Ngekor tiang. Ya, ya, ya. Kadang-kadang di Guang dumun wénten karya barong jambe yang ya nah. Ida dumun solah, us nika wau tiang. Oh, berarti itu selama 3 tahun nuntut ilmu rika? Ya, oh, tahun. Terus setelah nika bau lomba? Setelah nika wénten lah lomba ring Unhi. Tahun? Oh, waktu Unhi nika. Ya, tahun kuda nika nggih tiang lupa pertama kali nika. Pertama kali Unhi buat lomba barong. Tiang ikut nika. Hari anu Tuan Haji Triguna kan? Ya. Heeh. Oh, iya, iya. Wi ikut. Pertama kali dapat harapan satu. Harapan satu. Ya, harapan satu. Karena dumun kan Bayu gedé, nah, ten. Berarti harap maklum banyak ya. Harap maklum. Dari berapa peserta nika, Wi? Kalau lomba nika tergantung kénten nika, panitia kadang-kadang ngerah 20. 20 peserta? Ya. Kan udah lumayan banget tuh harapan. Ya, paling sedikit lah lomba barong nika 20 peserta. 20. Ya. Akhirnya Wi pertama kali lomba. Nika harapan dapat, satu. Nah. Setelah nika malih wénten di Kumaragung Kuta. Ya. Kumaragung Kuta tiang ikut. Tiang nika terlambat karena ten ndak tahu pendaftaran. Orang udah full, tiang langsung ke jero dalang ya waktu itu ya, Kumaragung. Ya. Langsung tiang mrika, ten dados malih siki nika, atau tiang ten uning nak ampun tutup. Nah, bang, beo bensik, kéné ya. Ya. Jadinya lebih nika peserta model 20, tiang ikut kan 21. 21, nah. So nika lomba ampun, nggih, ikutlah, bawa tiang barong, dumun kan parasok niki. Bawa tiang barong nika, nika ampun Gus Salit yang ngékor. Setetana boleh juara satu. Oh, ya. Berarti nomor undi 21, iya, dapat juara satu. Satu. Makanya kénten ya, aduh. Ya terlambat kéné mendaftar. Yo man kétiang ada. Nah, itu lomba yang kedua itu. Ya. Oh. Akhirnya beberapa tempat ada lomba, semasih umur masih bisa. Masih mangkin kan muda ya, tuh, heeh. Ikut, ikut, ikut kénten. Berapa kali, Wi, dapat juara satu, Wi? Berapa sih ya? Banyak nggih. Kadang-kadang. Di mana aja? Di mana aja tuh? Kuta. Ya. Munggu. Munggu. Gianyar. Unhi. Unhi, berarti Unhi. Ada ada tahapan lagi. Ya. Kadang-kadang dapat juara dua. Ya. Berarti berikutnya ikut. Terus, ya, terus ikut. Ya, heeh. Sampai akhirnya dapat juara satu. Satu. Heeh. Sampai nika lagi dibuatkan perang bintang di Unhi, ikut, dapat juara satu. Gases buat perang bintang, ikut juara satu. Oh. Berarti juara satu udah berkali-kali ya? Berarti. Iya, tapi ada. Paling rendah juara berapa? Harapan satu itu dah, Kak? Harapan satu. Harapan satu. Ya. Yang pertama kali banget berarti ya? Ya. Oh. Berarti kalau tiga tuh sering? Ada. Tiga, dua, lomba dumun di. Mana lebih satu, lebih sering? Satu. Nomor satu apa nomor, juara tiga? Juara satu. Wah. Ya. Baru tahu. Tapi berarti liu nak takut néné asal. Dia pasti kéné nak, "Duh, né pemilu lomba sih," gitu. Kadang-kadang. Apa mungkin Wi udah nggak dikasih lomba lagi ya? Mangkin kan tergantung, nah, mangkin tergantung yang ngadain lomba. Oh, iya, iya. Kalau ada kriterianya. Kemangkin kan wénten buat lomba yang sudah pernah juara satu, dua, tiga, ndak boleh ikut, iya, ndak boleh. Itu ndak boleh ikut. Biar umur masih bisa. Iya, iya. Sekarang kalau panitianya buat umum juara satu boleh ikut, umur tiang masih ikut ya. Ah, kira-kira kok bisa nomor satu, apa kata jurinya? Apa api demen kok bisa nomor satu dari Tut Batu? Tapi kalau penilaian kénten, ten pernah dia bilang, "Oh, ini juara satu, nak né." Juri itu ndak tahu kita lomba itu. Oh, itu. Iya. Kita nomor berapa itu juri itu ndak tahu. Ndak tahu. Oh, ini Tut Batu nomor mana, ndak tahu dia. Oh, iya, iya, iya. Juri nika paling dia hasil gabungan nilai. Iya, juri satu, juri dua digabung nilainya. Mungkin nilai tiangnya di atas, mungkin jurinya suka performa nika naik. Kalau jurinya ndak suka sama performanya, turun, gitu. Kira-kira dari Tut Batu, apa sih kelebihan tarian Apa sih yang dari Wi latihan-latihan dari guru-guru nih ya? Wi punya style sendiri ndak? Yang modelnya, ah, ini apa ya, kayak basic yang saya tonjolkan. Dijagokan. Kalau tiang dumun paling orang suka nika di nyimbar becat nika. Kan dari ngangsel langsung cet turun dia. Oh. Ya, dari bawah. Itu namanya apa? Nyimbar. Ya. Nyimbar becat itu diawali oleh Tut Batu? Dumun kan tiang lihat Pak Manbul. Kan pelan. Pak Manbul kan tadak, set gitu Pak Manbul. Tiang mau engkén carané pang énggal, pang tek, pang langsung ngénten, ngénten. Oh. Dari sanalah tiang terus nyoba nika. Kanti, wah, nyangket nih, sakit di tengah. Ah, engkén, yang penting raga kan yang penting lu menampilkan yang terbaik. Yang terbaik, kan gitu. Makanya sekarang kebanyakan tari barong sekarang cepat-cepat gitu. Iya, ngénten dari dulu tiang kadang-kadang ampun di waktunya ending ngomang nika, Pas dia ngomong nika, tiang isiin, jeng jeng, dan ketawa, kayak tepuk tangan orang. Oh, jadi Beli Tut Batu nih kan latihan nih, melihat juga apa senior-senior. Ya, tiang tetap melihat senior, ya. Tapi merangkai semua itu membuat style sendiri. Ya, style. Kalau Pak Manbul kan dia memang kan style Pak Manbul dumun nika, tak tak ngat gitu ya. Iya. Tiang mau biar lebih cepat dari itu gitu. Oh. Tiang memang inspirasinya, inspirasinya dari sana, tapi dia kan dumun tiang senang nika. Wih, Pak Man ngidang nika habis ngangsal langsung set kan ngéten. Tiang ah raga pang sing bes pelan ngéten. Énggalan gén ya. Nyewet gitu, tiang langsung ngéten. Sing makorot gitu, dhuwur gitu. Iya, niki kan kadang-kadang keranjang nika nyangkit rambutnya, prek gitu nembun. Nak dibantu dengan udeng di dalam. Nah, tiang pernah pakai udeng, pas dijimbar nika turun udengnya nu mau meteng gitu. Si ijo kalang kan. Iya. Karena mungkin menak nak mapang kau niki pastilah gunung gundul ya. Ya, gundul. Lengarnya. Bonglak. Bonglak ya. Oh gitu ya. Bonglak dia. Karena keranjang kan nyukur ya ketika Ya, itu. Aduh, kok susah ya. Nah, Wi pernah ikut PKB ndak? Kalau PKB tiang waktu niki tiang umurnya ndak cukup. Tiang pertama kali artinya dicari sama klien di Banjar Taman kan boleh pertama kali, karena umur tiang ampun 30 lebih ndak boleh. Oh gitu. Nyén dék anggo gitu. Nggih, nggo salit adok tiang. Tiang. Jadinya tiang yang artinya mendampingi, disuruh melatih lah. Membina. Nah, dari Disbud sama Today namanya. Dua orang jadi pembina kan. Nah, Wi, dari sekian prestasi kan, berarti kan bisa dikatakan Wi udah punya pengalaman lomba Bapang Barong niki di berbagai tempat dan mendapat juara. Berarti kan Wi juga punya apa namanya, kayak penggemar lah model istilahnya yang pengen belajar. Nggih. Murid dong jadinya, udah punya murid dong mungkin. Kalau murid banyak sih. Banyak ya. Banyak nggih. Termasuk Gus Salit. Gus Salit kan, Gus karena dia Salit. Termasuk Gus Salit, cuma kadang-kadang dari Mengwi juga. Meriki. Ya, Gus Salit kalau daerah riki Gus Salit ada, Sesetan Ersa, ada yang kecil Mangta, ada Yogi, banyak. Itu semua sudah dapat juara? Sudah, kalau Mangta, kalau Barong Buntut dia sering juara satu. Dia tidak boleh ikut juara. Berarti rata-rata muridnya semua dapat juara kan ya? Ya, tidak sih terus, pernah lah dapat. Pernah lah gitu. Dapat. Kalau gitu kan kita punya anak, kan nanti suruh sini latihan kan boleh ya? Boleh ya, boleh. Nanti kalau atur waktu ya. Latihan tuh di mana aja boleh. Oh. Karena mungkin kan banyak lah komunitas-komunitas itu banyak. Kalau latihan di mana pun boleh. Nah, Wi, kita mau bicara tentang pengalaman ya. Kan bisa dikatakan sebagai Bapang Barong dari SMA sampai umur mangkin kan masih kari tetap nih. Napi ya? Nah, di Bapang Barong. Masih, masih tetap. Apakah dari Bapang Barong nika, Wi, bisa dikatakan mendapatkan hasil dan menjadi suatu pekerjaan? Kalau tiang sih, kalau menari barong nika dari lebih cenderung juga bekerja nika. Wi ada bekerja? Bekerja, tiang jadi security di Hutton Wine. Oh, berarti selain Mapang Barong juga ada Ya, bekerja juga. Oh, iya, iya, iya. Kalau gini nari-nari Bapang Barongnya di mana biasanya? Kalau dumun tiang nari barongnya selingan kalau ndak kebentur jam kerja, dumun di Umo Dewi, Kecak, Waribang. Setelah nika diajak sama Beli Dekno Tegal di Tanah Kilap. Dekno, ya, ya. Tut nyak milu dini ngigel dini kang bapang, kéné pok besik gén ada. Oh nah Beli, raga milu karena rika Umo Dewi kan banyak ya, sama banyak. Kadang-kadang mondres kénten, padahal sing bisa aja awak ya pesu kénten, mondres, ngunying kénten. Iya, iya, iya. Ajaklah mereka ke Tanah Kilap. Langsung ketemu bos. Tut ke ngelamar apa dini? Ngelamar ngigel barong. Tetap yang di barong. Oh. Kadang-kadang kalau mungkin kan banyak ada Gus Salit, kadang-kadang nah bang bo Gus Salit jani. Tiang nggak ketekak-keteki nggak, ih, kénten. Kadang-kadang Oh, ngunying kénten. Iya. Pas. Tapi yang penting kan masih tetap di barong kan, ya, gitu kan. Tetap, kalau setiap harinya tetap. Yang ngrereh kan masih tetap basicnya. Kalau ngayah-ngayah sih astungkara masih lah ada yang nyari kénten ya, ya. Nah, astungkara. Wi, kalau pengalaman menjadi pragina barong, pernah nggak ada kejadian-kejadian atau yang apa namanya, hal yang terjadi ketika memainkan barong nih, yang sulit untuk dilupakan? Kalau hal yang menarikan barong nika sih, men bagi tiang sampai ndak sih ada hal yang tersulit ya. Di gimana ya? Dibikin asik aja ya di dalam, karena kan sampun terbiasa di dalam ngénten. Jadi mungkin kita aja yang ngatur di dalam gimana mau pilahnya, mau dipercepat atau Barong itu yang biasanya Wi bawakan tarikan itu kan tidak barong yang Wi bawa sendiri. Terkadang kan barong sudah ada di tempat kan? Ya, tergantung mungkin yang nyari, mengadakan acara nika. Nah, kalau biasanya kalau misalnya dapat barong yang mungkin berat atau gimana, itu gimana modelnya, Wi? Berjalan begitu saja? Berjalan sih, tapi kalau seperti tiang kan kita yang mengatur di dalam. Barongnya misalnya berat sekali, pilahnya bawa-bawain. Berapa lama Wi pernah menarikan barong yang paling lama? Men sekadi mangkin ya, kalau dibilang sih banyak yang udah yang kénten nggih melihat men ba orang batu ngigel, da bebang ya pertama ngigel kéné ang bet ya. Karena? Karena lama. Karena kanti jam gitu, 1 jam. Itu nggak merasa atau gimana? Nggak berasa sih, tapi tiang waktu niki ngayah di Pedungan nika, padahal asané aja kejap nika. 1 jam? 1 jam lebih, 15 menit. Timer sama teman gitu, cé. Angguang ba kejap nah deh, kéné tiang kan. Apa kejap tuh 1 jam 15 tuh kéné tiang. Makanya kalau tiang ngayah-ngayah di pura nika, men tiang ngayah nika, ndak ada dikasih pertama. Pernah tiang ngayah di taman sama teman juga. Tiang bang pertama nggih, tiang ke megaé minjap jam 11. Oh, kan dikasih karena driki nak selid-selid masalah. Tiang akhirnya bang pertama, nak driki nak akéh pemundut nak dari luar kan boleh, nika cara driki boleh. Kadang-kadang pang pat barongnya ngigel. Karena liu ya. Tiang lagi pertama, tiang bang pertama nggih, tiang minjak ke megaé. Nggih, nggih, Pak Tut berdua. Tidak terasa masalah nika jam. Karena mungkin makuangan pun tukang bapang nulén nika. Kadang-kadang kan niki tiang ngayah kénten pun. Pak Tut bang malu nah kamu. Ai sing nyak. Ning cara genenen nagih pertama jam ngigel raga, raga si dori ngigel gitu. Terus kabar tukang ekornya gimana? Bayu kan sing patuh nika. Kalau ngekor nika, kalau ngayah-ngayah diundang nika, kalau keluar nika ngajak tiang yang cageran lah. Oh gitu. Kadang-kadang Gus Alit ajak. Oh, ajak partner ya. Kadang-kadang, biasa nih ya. Kadang-kadang nika sering Malen Singapadu. Oh, ini gitu. Sering-sering ya. Oh, jadi kadang-kadang ngajak ya. Kadang-kadang nih ngigel jauh nika kan nak wénten versi lain. Ya. Men di Sanur nika tan ada ngayah makelo. Paling tan 15 menit topéng condong tip jangkrik us sampun. Nggak ada yang mau 1 jam dan. Oh, iya. Tapi seperti Sidakarya boleh lama, Pedungan boleh, lama. Ya. Ya banyak lah ngénten. Nah, dari sekian nyolahan dué, pernah nggak terjadi yang aneh? Artinya sampai sing sadar atau apa? Ya sampai sekarang belum pernah sih. Belum pernah. Ya. Karena dia fokusnya kan nggak ke sana. Kita kan fokusnya cuma pengayah aja. Telah pailah ampun puput terus kan pamit, ya kan. Pernah nggak Wi nari barong itu sehari itu dua kali, tiga kali? Pernah. Satu hari nika. Dua kali. Ya. Pernah nggak nari barong tuh sampai paling? Nggak sih, sampai sekarang belum pernah. Dulu niki Banjar Taman polih wakilin senian klasik di Puputan. Tiang nari rika, us nari di Puputan langsung lomba UNHI. Oh gitu. Nah, pakai jaler barong langsung di pick up-nya, ngaba pick up. Menék barong kal pentas gitu. Nah, ampun melai di Unhi. Langsung pakaian barong kan di lori cing lenjing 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 nggak pickup nggak. Nénten bener. Yén mangkin sing mengidang ya. Lén bayu ya. Kalau Kalau 20 menit itu kalau merasa, kalau sekali mangkin, kalau tiang merasa kalau tiang disuruh dua kali ngigel nika bisa. Kalau mangkin ya umur segini kan masih, kita yang membawa perasaan nika bisa. Nah, Wi, napi harapan Wi ke depan niki sebagai pragina barong, apakah akan tetap eksis di barong atau pengen beralih? Kalau tiang sih masih tetap di barong ya, karena tiang tidak punya basic tari lain. Kalau rangda itu enggak? Men rangda ya cuma di barong aja sih, rangda awag-awag kénten. Oh, iya. Untuk serius nika tan masuk ke. Iya, iya. Palingan tiang lebih fokus ke barong. Barong. Ke barong. Lebih, nah, senang lah dan senang. Ada lagi, Pak, sebelum kita mau ngasih pesan? Udah. Boleh dong, Wi, kasih pesan buat generasi muda niki kan, karena banyak banget juga yang mungkin ingin menarikan barong tapi mungkin dia ragu-ragu kan, ada yang seperti nika tidak tahu mau mulainya dari mana, kénten. Boleh ada dikasih pesan buat generasi mudanya. Pesan tiang sih sareng semeton sami yang mungkin sudah banyak ya anak-anak muda-muda yang semangat membelajar barong, tetap semangatlah untuk latihan barong, khususnya di tari barong kan. Pertahankan pakem. Ya, pertahankan. Samping nika kalau sudah bisa kan bisa anggén di pura, anggén di mana pun kan ada yang orang nyari kan. Tetaplah belajar dan rendah hati. Nah, itu. Dan satu lagi tiang mau, mumpung riki kan, kan, tiang mau, karena tiang ampun berkeluarga kan tan ngidang cara dumun. Aten mriki kemo kan tan ngidang, buat keling megaé ampun éntang nak alit kan, kan. Ngempu. Ngempu. Nah, tiang mau mengucapkan terima kasih sama guru-guru tiang, kénten. Yang banyak sih ya tiang sebutkan kan. Nah, pang polih gén tiang mengucapkan terima kasih. Nah, yang pertama Pak Cakur, nah Pak Tokir, Cok Rako yang sudah, Pak Manbul dari sini, Wolosin dari Kepuaya, Pak Lambe, Pak Dedo, Beli Nano, Cok Rako Bagus, Cok Bagus, Cok Tisnu, Pak Manbul, yang tidak bisa tiang sebutkan semua kan. Tiang tan ja artiné pang konyang to man muruk tiang kan cuma dumun pingin tahu kan, disuruhlah sedikit ilah pakem. Tiang karena dulu karena keinginannya kuat, kuat besar, ingin bisa nari barong gitu. Makanya dumun nyén orangnya ngigel barong, cara Pak Nano dumun, Pak Dedo, dija ada Calonarang, pasti mrika. Cok Bagus orang, Cok Rako, pasti mrika tiang. Dan dumun sebelum nikah. Karena Jadi ini apa namanya, motivasi buat generasi muda yang memang kalian memang tekadnya bulat banget untuk melestarikan kesenian barong. Ya. Bisa dicontoh Beli Tut Batunya niki. Jangan terpaku satu guru ya. Ya. Ini banyak guru dan banyak inspirasi, jadinya dia memang wajar dapat juara satu terus, karena dia dari apa namanya? Bukan sih juara satu terus ya, artinya pernah. Artinya sih. Setiap perlombaan ya bisa dikatakan dia dapat ya lebih unggul di juara satu. Nah, untuk barong niki hasil karya siapa niki barongnya, kapalnya? Niki ampun tiang numbas sareng Cok Odo Rako, Cok Barong, Batuyang. Berarti lebih senang dari hasil karya beliau nih. Nah, lebih punapi ya, lebih galak tiang kénten. Kalau niki Pak Man Takur, Oh, iya. Wénten barong ni anggén PKB nika, Cok Odo Bagus Peliatan. Nggih, tiang seneng kénten mulai. Ampun nggih seneng melihat modelnya bentuk tiang ten ya uning nggih punapi. Ya mesan lah rika siki pang madué kenang-kenangan hasil karya. Cok Odo Codos Wisnu tiang punya juga satu. Yang tapal besi nika kayunya, kayu besi. Oh. Berat ya? Berat, kayu besi. Kayu besi. Ya, ya, ya. Karena pidan nika tiang numbas nika Malén ampun ajak tiang. Atu tiang nunas linggih tangan siki tu. Sing ada tapal jani wénten pun nika di Dula. Niki tu sira madué kayu besi tu. Nah, menuak nganggo ngidang yasan kénten. Ah, pesing bebangan nih gitu. Nah, menuak demen tu, tu nak jemak kénten. Akhirnya mereka ya dikasih lah kénten. Siki. Tiang demen koleksi lah biar niki style Cok Tisnu, Cok Raka, Pak Mantakur, Cokoda Bagus. Ya kan. Berarti udah berapa dong punya kepala barong, Wi? Anika ampun siki-siki. Tapi tapal tiang ané numbas Cokoda Bagus di barong PKB magenah. Gitu. Oh. Mendot tiang nganggo silih tiang nggih. Oh, Énten. Gitu. Oh, iya, iya, iya. Nah, ya, ya. Gitu. Sekalian biar dirawat juga di sana. Nggih, rika nih, Pak. Pinter dia. Nah, Wi, terima kasih banyak niki, nggih. Niki karena kabanda untuk galah niki. Terima kasih banyak sudah berbagi pengalamannya. Mudah-mudahan dengan obrolan kita kali ini bisa memotivasi generasi muda semuanya. Nggih. Nah, Wi, niki titiang punya sponsor. Yang pertama, ini adalah dari Neo Nirmala Oil. Nah, mohon diterima dulu. Nggih. Nah, niki adalah minyak kelapa yang terbuat dari bahan rempah-rempah alami yang khasiatnya mampu meredakan hampir semua jenis penyakit. Bisa dibalurkan ke seluruh badan, taler dados diminum. Nggih, terima kasih untuk Nirmala Oil atas spotnya niki. Ya, kénten taler niki di belakang titiang juga sudah ada Koperasi Dana Mandiri yang mensponsori para narasumber yang titiang ajak ngobrol. Jadi yang pertama nika diberikan satu logam mulia berupa emas yang sudah bersertifikat. Oh, kénten. Nggih, kénten lah, kénten taler. Secara tidak langsung, Wi, karena ngobrol dengan titiang, langsung menjadi anggota koperasi dan sudah dibukakan tabungan sebesar Rp500.000. Oh, kénten. Kénten. Oh, nggih. Nggih, terima kasih banyak untuk Dana Mandiri. Dana Mandiri, ya. Ya, sudah, napi rasane? Mensupport. Ya, mensupport lah seniman-seniman ada, khususnya di tari barong, nggih. Nggih. Tiang basicnya di barong sih, niki ampun suksema, ampun, ya, artinya ampun maplisiriran. Ya, mudah-mudahan nanti ke depannya Wi semakin ya lancar jobnya, mamargi malih, barongnya tetap selalu jalan kan ngénten ya, wénten ngaturang ayah juga. Dumugi ja terus wénten alih tiang. Nggih. Nah, dengan adanya podcast niki, mungkin FB yang bisa dihubungi atau IG. IG, FB wénten Ketut Suwardana. Nggih. Kalau di IG, Batu Barong, G-nya tiga. Batu Barong. Ya, Batu Barong. G di belakangnya tiga. Ya. Ah, oke. Sira uning ya icén ajak-ajak ngayah lah. Nggih, ya, ya. Seumur, semasih umur masih bisa kan gitu. Kalau YouTube, ada YouTube? YouTube tiang ten. Durung. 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 Jadi buat kalian yang mau penasaran dengan bagaimana penampilannya Bli Tut Batu, niki kan banyak niki acara calonarang-calonarang, bisa deh di-request nih untuk hadir beliaunya untuk menarikan sesuunan atau barong seperti napi nika bisa langsung dikontak di IG-nya Batu Barong atau tadi Facebooknya I Ketut Suwardana. Ya, nika nggih. Wi, terima kasih banyak atas waktunya. Dan semeton sareng sami, jangan lupa tonton video ini sampai akhir. Buat kalian yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Tut Batu. Nglungsur mapamit sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun. Salam hore. Dadah.